Нохчийн маттахь со вехаш волу хӀара 60 масех шо ду, бакъдерг аьлча, сайн мотт Ӏемачхьана, нохчийн мотт Ӏемачхьана, со даим юха Ӏамо гӀерташ, кхин тӀе Ӏамо гӀерташ, хӀунда аьлча дешнаш тӀехь чекхболуш бац мотт. Мотт хьан хьесапций, хьуна гарций, хьуна хазарций, хьан лаамций иштта дӀабоьдуш бу мотт. Оцу матта юкъахь дешнаш дукха дара аьлла бехаш хуьлуш бац и мотт. Нохчийн мотт кхидолу меттанаш санна шен маьӀнийн, аьзнийн, грамматическийн хӀоттамца, исбаьхьаллин васт хӀотточу гӀирсашца шорто йолуш, хьал долуш бу. Исбаьхьаллин говзарш язъярехь хуьлу уьш я иллийн, эшарийн композицеш кхолларехь, я поэтически байташ язъярехь. Цхьа а кепара эшам бац нохчийн маттаца ша уггар ширачу меттанех цхьаъ хиларна. И хьуна цхьа хӀума гайта, дийца иштта яздан дагавеача, и хӀума ахь дуста хьайн сица кхолладеллачу синхаамций, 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 хьайна гуш долчуьнций, цу юккъера лахам а лохий, и дош карадо хьуна ахь лекхча. Хьуна мотт хууш хилча, хьайн къоман мотт, цу маттаца Ӏаламат боккха синкъерам, суна чӀогӀа хаьа аьлла ца бац. Делахь а, сайна хуучул цунах боккха синкъерам хета суна. ХӀинца оьрсийн маттахь я кхечу маттахь ахь цхьа сурт хӀоттийча, и жимма къен хетало-кх, и ахь нохчийн маттахь хӀоттийча, нохчийн сурт хӀутту цо. ТӀаккха и суна бехаш хета оцу тӀехь и. Цундела къен бу, бехаш бу бохург, и къамелехь суна дӀора нийса хетар дац, цундела хӀоранна шен-шен мотт бехаш хетар бу, цхьана маттахь хӀара ледара бу, хӀара мотт тоьлла бу ала йиш яц, хӀораммо ша хазбеш бу шен мотт. Ша хазбича бен хазлуш бац и мотт. Бийца а ца буьйцуш, Ӏиллачи и дӀаболуш. Нохчийн мотт кӀорге йовза а, нохчийн мотт суна гӀеххьа хаьа, чӀогӀа кӀорге хаьа ала-м хӀуттур дац вай. ГӀеххьа хаьа ала хетарехь, оцу халкъаца мелла а цхьа зӀе йоьзна хила везаш ву. И хӀун ду? ГӀаттар хийшар хила дезаш ду цаьрца, диканий, воний эхар хила дезаш ду. Шен нохчийн ламастий а, гӀиллакхий а го юкъахь хила везаш ву аьлла хета суна. ТӀаккха вай балхаца хӀета-вета а доьзна ду. Массо а меттехь вовшахкхетаршкахь а, цхьаьнакхетаршкахь а, кхеташонашкахь а, вай программин агӀонашкахь а, нахана юкъахь ду-кх вай. Исбаьхьалла боху хӀума хӀун ду хьуна аьлча, дахарца, гонахьарчу Ӏаламца, ойланашца, хьан сино хьуна хьоьхучу хӀуманашца хьан са меттахдаккхар ву хьоьга хӀума лахуьйту, хьуна лаахь а ца лаахь, тӀаккха лаха доьдуш хила хьо. Масала, сайна чӀогӀа хазахета образ хьахор ю аса хьуна, цхьа ши-кхоъ. Ахьмад Сулайманов цхьа дешнаш ду: «Орган дӀакерчара, орган дӀакерчара, саьрмиках терра, ойлане баьлла чохь сецнера лам». Суна чӀогӀа хазахета. Вайн нохчийн мотт, цуьнца цхьаьна кхолладелла цхьадолу гӀиллакхаш лело карах ца долуш, пайда эца вайн маттаца гӀуллакх а, таронаш лахара хеташ, ца буьйцуш буьтуш бу. Вайн программин декъашхошна чӀогӀа халахета и тайпа бехказлонаш лоьхуш болу нах лахлуш ца хиларна. Иза сецар дац те аьлла, нохчийн маттана пачхьалкхан гӀуллакхаш кхочушдар тӀе ца диллахь. И ша-шен цхьа кӀезиг хета нах бовла къоман юкъахь. Вай-м куйна кӀел дохкал бен, я юргӀан кӀел хьарчо бен даций. Вай-м эцу Назранел дехьа дойлча, Хасуьртал дехьа дойлча, нохчийн мотт буьйцуш я оьшуш стаг вац. ТӀаккха массара а буьйцуш верг гӀазкхийн мотт хилча, вайна хӀун хуьлу и бийцича боху кхетам бу ахь ма-аллара, нехан даг чохь бере хилла ца Ӏаш, церан дай-наной тӀехь. Дала белла болу мотт цхьана гӀуллакхана белла ма бу. Цхьа бахьана а ду, шен цхьа Ӏалашо а йолуш. Меттан шен функци хилла ца Ӏаш, динца йоьзна функци, и лар еза функци, лар ян еза функци хуьлу цуьнан царний. ХӀунда вай нагахь санна и дика ца лелабахь, вай тӀаьхье и мотт бицбийр бу, ткъа керста нахана уллехь вай дехаш хиларе терра, оцунна ойла а еш, мотт Ӏаламат чӀогӀа ларбан безаш бу. Дуьнен чохь даьржинчу даккхийчу меттанашна юкъахь кхечу къаьмнийн я ширачу грекийн дешнаш дукха хиларна, хуьлуш ду уьш яккхий таронаш йолуш, цундела паргӀат кхуьуш. Муьлххачу Ӏилман технически прогрессо гӀо до мотт сих-сиха карлачу тӀегӀане хьалабаккха. И тайпа Ӏилманехь, техникехь, электроникехь юкъаяхаран жигара хьелаш хилча, вайн мотт а хир бара цу даккхийчу меттанийн могӀарехь хьакъ долу меттиг дӀалаьцна. тахана нохчийн мотт Ӏамо новкъарло еш ву аьлла ца хета суна цхьана меттехь, и нохчийн мотт беза безаш бу шен къам санна, нохчийн мотт лара безаш бу шен къам санна. ХӀунда аьлча и накъост цхьана маттахь вистхилча хаьа хьуна и мила ву, и муьлхачу къоман ву. ХӀунда аьлча цо шен къоман мотт ша ларбеш, ша дӀагойтуш болу дела, цо ша мила ву хоуьйту. Аса даима а ойла йина, со геналлехь аренца дукха ваьллалла ву, суна нохчийн мотт кхечу матташна юкъахь Ӏемина-кх. ХӀунда аьлча вайн нохчийн меттан хазалла эццахь евзаш, эццахь чӀагӀлуш. ХӀинца сайна тӀера аьлчи, хьо дӀа а вахана, лам чу хьала а вахана, ахь цхьаъ дӀаязвеш хилчи, цо къамел дечу заманчохь, хьан къамел дина волийта вай шиммо. Юха кхидӀа оцу камера тӀехьа, за кадром олу вай, кхин дахар ма дай, кхин дуьне ма дай. Цо хилларш, лелларш дуьйцу. ТӀаккха ахь ойла йо, хьажахь, и дош ма хаза хилийша цо аьлла. ТулгӀенаш санна, белшашца эгнаш цуьнан месаш олий олу-кх хӀинца, волнистый бохург ду-кх и, зударий дуьйцуш, цуьнан вастхоша олу-кх цунах, я жима беран ора вай. И хьайна цхьанхьа дӀаяздо ахь, дӀадуьллу ахь, ма цкъа шо даьлча оьшура хьуна, я цхьа ши бутт баьлча оьшура хьуна, и дош дӀадуьллу. И нохчийн маттах ю эр ду ас. И тахана, и цуьнан мехала хӀума дацахьара. И билгалбоккхуш вай республикан куьйгалхочо, и оцу денна и билгалдоккхур дацара. Массо а хӀинца нана ерг, тӀаккха 8 март доллушехь, нохчийн нана аьлла де билгалдоккхуш ма ду вай. Иза и мотт санна, цуьнан йозалла гучуйоккхуш ю аьлла хета суна. Цкъа делахь и ду, шозлагӀа делахь, и биц ца бай цуьнан терго ян. Вайн меттан таронаш гӀийла йолуш ца буьйцуш бац нохчийн мотт аьлла теш бу вайн передачин декъашхой, литературехь, театрехь, музыкан искусствохь, журналистикехь къахьоьгучарна шайн ирс хета ненан маттахь болх бан аьтто хилла и бовзар лакхадаккхарна. Нохчийн мотт ас ма-аллара беза дела, суна и безам Мухьаммад-СаиӀ Гадаевс кхоьллина бу, цуьнан стихаш, цуьнан поэзи йоьшуш, цуьнан дийцарш доьшуш. Оцу тӀехь хаало, цо сурт хаза хӀоттадо нохчийн. ХӀинца цо вайн хьаннаш юьйцуш, лаьмнаш дуьйцуш, вайн хӀусамаш юьйцуш, вайн хьалагӀоьттуш и хӀусамаш шаьш ма-ярра хьо чохь волуш санна. Ткъа оццул говза оцо и бийцича, хӀетахь хазабелла бу суна нохчийн мотт. ТӀаккха нохчийн маттахь ала деза, ша олуш дерг аьлла, иштта дагахь чӀагӀвелла ву суна. Байхаджиев Зайна ду цхьа дешнаш. Декахь чӀоп, декахь кхин цӀа а, ков доцу маьркӀаже Ӏадош. Суна чӀогӀа образ хета иза. Ков доцу маьркӀаже Ӏадош бу. Иза а, ахь яздечу хӀумано хьоьга лохуьйтуш ду и хӀума. Кхетий хьо? Масала, Абдуллай Лечи ду. Туьтеш дуьйхина жовхӀарш даха Ӏана, со схьагулван хьо ма ца хили. Кхетий? Со схьагулван хьо ма ца хили боху. Аьлла луш дац, дара, со схьагулван боху. Амма шен туьтеш дуьйхина жовхӀарш даха Ӏана, уьш схьагуло дезаш дуй уьш жовхӀарш? Иштта дуьсташ ду иза. Хьехархоший, Ӏилманчаший, говзанчаший, илли алархоший ларбина ца Ӏаш. ХӀораммо. Амма и хӀоранна яхь-юьхь бохург дуй, хӀоранна ма дац и. Яхь-юьхь хӀоранна да, хӀора а Ӏийсанхо велхьара. ХӀора а кхеташ велхьара. ТӀаккха-м цхьа а шеко, цхьа а кхерам бацара цунна. Йозанан маттахь, сценически корматаллехь боккъал а там хуьлу шен маттахь болх беш, хьан дешархочун, хьажархочун, ладогӀархочун хала ца хуьлу исбаьхьаллин дашах кхета, васт хӀотто. Суна наггахь мукъам кхоллалой, оцу мукъамо маьӀна ло, иштта хӀара оцу маьӀница дика бохур бара мукъам аьлла. Наггахь сан дешнаш яздичи, оцу дешнашна муха мукъам мегар бац, оцу дешнах тера хила беза мукъам. Али, иштта иза хуьлу, ший цхьаьна диъча бен цуьнах илли ца хуьлу. Цуьнах мукъам цхьаьна дешаш вукхунна, али хуьлу. А ший а цхьаьна нисдеш цуьнах илли хуьлу. ТӀаккха иштта и тайпа илли олуш волчу илланчех илланча олу. Певец ца олу, исполнитель ца олу. Цуьнах илланча олу, хӀунда аьлча цо ша кхоьллина ду илли. И илли я мукъам дӀабаккха йиш йолуш, я дешаш седа йиш йолуш ца хуьлу, и уже цхьаьна ала дезаш хуьлу даима. Вайна хууш ма-хиллара, Ӏеламнехан мотт ма бай вай, чӀогӀа буьзна а бу. Царах эца масал ду вайн мотт буза а. ТӀаккха вай къаной, мах боцу къаной, царах хӀета а хьайна хаза делла-делларгахь дӀа а яздина, Ахь хьайн блокнот хьалаюзинчул тӀаьхьа Ӏабдулхьамид Хамидовс ма-кхоллара «Бож-Ӏела» спектакль, вайна ма-хаъара, фольклорный ю-кх, дукха хетаме, алаш, дийцарш цу тӀехь кхоьллина, бух биллина ю-кх. И санна хьалаюзуш санна, хьайна тӀехь зело хьуна и хӀума. Цо гӀо до аьлла хета суна журналистана таханлерчу дийнахь и болх бан, шен художественный дош хьаладуза нохчийн меттан. МаслаӀатана стаг вахча, вонийн диканехь стаг вовшахкхетча, вай баккхийчара буьйцуш болу мотт, и хазна яра иза, хазна ю иза. Цуьнан ванах хӀара суна хезна мотт буй те олий, оццул хазна. Тахана грамматика-м хала ю бу олу вай. Со Ӏилманча вац, меттан Ӏилманча вац со. Делахь суна, оцу студенташца аса болх бар бахьана долуш, суна бевзина, дукха бу-кх уьш меттан Ӏилманчаш. Цара къамел дечу хенахь, цара предложение къасточу хенахь, цара иза маттах лаьцна дуьйцучу хенахь, кӀорга бу бохург дан а дац, хаза бу бохург дан а дац, мотт хаза бу. Яздеш воцу стаг вуй, поэт, писатель, хӀу сурт дуьллуш воцу, мукъам боккхуш воцу. Наха, царна шайн мотт тоьуш бу, кхечу наха буьйцуш болу мотт. Амма цхьа юкъаралла стаг вуй, юкъаралла стаг, молла хуьйла иза, маслаӀатхо хуьйла иза, я хьехархо хуьйла иза, цхьа нахана хьехам беш хуьйла иза. Цунна мотт чӀогӀа оьшуш бу, исбаьхьалла мотт. Дустарш даккха. А тахана суна дагадогӀу, со къена воккха стаг ву, 70 лохучу шерашкахь хилла болу баккхий нах барий, 50, 60 шо кхаьчча, цӀера дӀа а бухина, хьан цӀа баьхкина болу нах барий, церан Ӏаламат мукъаме мотт бара. Хьалха-хьалха ярташкахь баьхначу баккхийчу наха, нохчийн литературахь, меттан Ӏилманехь бух биллинчара говза буьйцура шира нохчийн мотт, цаьрга латоьхча инзаре сапаргӀатдоккхуш. ХӀинца наггахь нислахь а вайн мотт кӀоргера хууш нах болуш бу: яздархой, композиторш, актёрш, иллиалархой, Ӏилманчаш. Амма гуттар а санна, вайна ца тоьург ларам бу вайн нохчийн маттаца болу. Тхайн да а, Дала гечдойла, уьш, вуьш цхьа а бац хӀинца. ДогӀу бӀаьргин операци тхо Краснодаре доьлхучу хенахь, цигахь вевзара суна Сулейманов Ахьмадан ваша Мутуш бохуш вара. Ахь боху а ца боху, цо хӀуъу дийцча, цо хаза дийцар, цо и хӀуъу цо дийцахь, цо дуьйцучуьнга ладогӀа ойла тӀейохуьйтуш, мел хаза бийцара цо. Оцу хьехамаш бечахьара, вай баккхийчара, нохчийн мотт Ӏилман шен грамматикаца бохург ду сан, Ӏамийна бацара уьш, амма цара буьйцу кӀоргенна, хаза мотт, мел исбаьхьалла бохург дан а дац, и цара дуьйцучуьнга ладоьгӀур дуй те олий, цуьнга ла ца дугӀуш, цара буьйцучу матте ладогӀар. ХӀинца кхин ма ца хилча, ахь хьалхалера яздархой хьалаьцча, Мухьаммад Мамакаев, Ӏарби Мамакаев, Ахьмад Сулейманов, тӀаккха СаӀид Бадуев, хьала-хьала вена, ахь меш хьалаьцчий, оцу нохчийн маттахь хьанал, цӀена, и ма-барра буьйцуш хьабаьхкина бу и нах. Кхин хӀума ца хилча, царна тӀе ваха везаш хилча, эхь дара и лар ца бичий, ца бийцичий. Вайн нехан, вай цӀера даьлла дуьйна дӀа а вай кхин гоьнахь кхин меттанаш а доцуш, ваьш Ӏийна дара, мотт бехбалаза бара, кхечу матта хьакхабалаза бара. Цундела и мотт царна массо а тӀегӀанехь оьшуш бара. Массо а тӀегӀанехь оьшуш. Цара и дешнаш кхоьллинера шайна оьшучу агӀорахь, шайна оьшучу хӀумане хьаьжжина. Церан мотт цхьа мукъам санна бара. ГӀуллакх мотт бара. Мукъам санна бара, мукъам санна мотт бара. А тахана мотт азбелла чӀогӀа, мотт къийбелла. ХӀунда къийбелла хьуна аьлча, вай цу тӀера дӀа а девлла, я къам, муьлхха а къам цхьа шен культура, шен Ӏадат тӀера хийцалой, тӀаккха цуьнан мотт бацло. Нохчийн мотт кхиарна уггар йоккха новкъарло йо вай бахархошна юкъахь цуьнан мах лахара боккхуш къаьсттина зударш, аьлча а къоначу наноша шайн берийн гонахара дуьне гар культурин лаккхарчу тӀегӀане даккха гӀерташ, вайн мотт заьӀапа а, гӀийла а хеташ. Амма царна цу оьрсийн а, кхечу меттанийн а санна, шира схьабаларан историн бух вайн меттан буйла хууш ца хилар билгал хуьлу. 1944-гӀа шо кхаччалца, цул тӀаьхьа 13 шарахь дохийний, даржийний, хӀаллакьхилий хилла ду-кх вай къам. Цул тӀаьхьа дӀайолу хан оцу СССР олуш йолчу эпохо тӀеӀаткъам чӀогӀа бина, вай литературна а бина, къомана а бина. Цул тӀаьхьа тӀаьхьа тӀедерг хӀара ши тӀом чекхбаьллачул тӀаьхьа гуттар а цхьа тамашийначу даьлла ду-кх хӀара хьал. Дера хир ма дац цунна хьалха санна, оцу йоӀе и безам ма-барра дӀа ца олуш, лирика аьлла-кх вай. Ма-барра дӀа ца олуш, Ӏалам хьахдора цо, хиш хьахдора цо, лаьмнаш хьахдора цо, оцунах кхетамо хьалоцура йоӀ, и кӀант ойла йолуш вуйла, шен дог догӀуш вуйла а. Нохчийн мотт бийцахь, и хаахь, и нохчо ву, а ца бийцахь, и просто россиянин ву. Нохчо хила хала ду. Хала хӀунда ду? Нохчочун тӀехь декхарш дукха ду. И мотт бийцарал со боху иза, оцу матто нисдеш ду дисинарг дерриге. И цунна дийца хаахь, цо дерг дӀанисдо. Цунна дийца ца хаьа, цо мел дика гӀуллакх динехь, цунна и ца го и, цо дӀадийца цунна хууш ца хилча динарг. Цундела оьшуш бу и мотт чӀогӀа. Тахана дерриг къам, хӀара дерриг дуьне рицкъан тӀехь даьлла ду, дуй масала. Вовшийн хьагӀе бевлла, девна бевлла, рицкъ ло гӀерташ, бахам тӀехь тола гӀерташ. Царна мотт ца оьшу боккха, царна оьшуш бац иза. Мотт хьанна оьшу? Шен Ӏадат чохь, шен культурехь, шен къоман амалехь вехаш стаг вуй, цунна оьшу мотт. Цо-м и мотт Ӏалаш ца бо. Бизнесмено, хьолдас, цхьа рицкъах гӀерташ хьадда вер дуьне а дийцина, Дела вецина лелачунна оьшуш бац и нохчийн мотт. Оцу цу хьесапехь. Ша нохчи вуй, шен нохчийн мотт бийца беза, шен доьзалехь бийца беза, шен доьзална хаийта беза. Дала вай къам, вай къомаца, вай мотт, и батам бу бохуш долу дош кхин цкъа а юкъара дӀа а даьлла, кхин юкъа ца догӀуш вайна. Беркате бойла-кх вайна вай нохчийн мотт. На телерадиокомпании «Грозный» выходит много программ на чеченском языке. Раиса Садаева работает на телевидении более 20 лет. Все её еженедельные программы выходят в эфир на чеченском языке. Она также пишет произведения. Говорит, что делать программы на родном языке — это очень ответственно, несмотря на все трудности, ей нравится своя работа. Къоман журналистика дукха хӀуманца схьакъаьста кхийолчу къоман журналистика аьлла. Сенца доьзна ду и? Уггар хьалха лару дезарг ламаст ду, юкъаметтиг ю, гергарлонаш ду, гӀиллакх ду. ТӀаккха ша къамел деш лаьтташехь воккхаверг вай аьттехьа дац сацо везар. Сацо везаш, и гӀазкхаша сацо-кх гӀиллакхехь доцуш. Вай и валлалц ладогӀа дезаш хуьлу тӀаккха. Оьрсийн маттахь муьлхха ахь тема чу, интернет чу ахь чу язйичи, хьуна езачу теманца чу язйина ю агӀонаш. Муьлхха а тӀе язйина ю цу чу. Нохчийн меттан иштта яц, цкъачунна оцу хӀуманна тӀехь жигаралла яц вайгахь, и чу йоккху Википедиялахь, кхелахь белхаш беш бу. Академи агӀонхьа Умархаджиев Салавди а, уьш а церан семиотика отделехь болх беш бу нохчийн мотт компьютер чу баккхар хьокъехь дерг. Цундела алссам ницкъ хуьлу нохчийн маттахь язъеш волчу журналистан, хӀунда цо и шена чуьра хьаэца дезаш ду, шен тидамашца, шен хьежамашца язъян дезаш ду. Со доьшуш йолуш, университетехь доьшуш йолуш, Дала гечдойла, Арсанукаев Шайхи вара тхан хьехархо нохчийн мотт хьоьхуш. Юха цхьацца къоламаш хьоьхуш, байташ язъеш, оьрсийн маттахь байташ язъеш, и белхаш бара-кх ас беш жима йолуш. Юха ша верг чуьра ара а ваийтина, аса Шайхина иза иштта вовшах вихкина, и сайн мужарта вовшах вихкина, тӀеяьхьнера и байташ. ТӀаккха Шайхас элира: «ЧӀогӀа дика язъй, бакъ язъй, амма цхьа хӀума дара шен хьоьга ала. Цхьа могӀа бен ца язъе, хьайн маттахь язбехьа», аьлла. Церан шайн мел дукха бу хаьа уьш язбан аьлла. Бакъдолуш оцу дашо дуьнене болу хьежам хийцира сан. Дан а ма ду иштта аьлла. Хьажал, церан шайн мел дукха бу. Шайн къоман боцурш мел дукха бу оьрсийн маттахь яздеш, со цхьаъ мукъане хир я аьлла. Оцу тӀера суна дага а дац, цхьа могӀа боцуш, нохчийн маттахь байта хийла сан, нохчийн маттахь дийцар хийла сан, иштта хьайн цхьацца хуьлу-кх хьан дезаделла хӀумаш, программех дерг, амма ша къаьстина ду. Раиса, монтаж айхьа йо ахь? Дера йо. Монтаж масийтта ду ас айша. ДӀогара Ӏа лелай ца хаьа, делахь гӀеххьа дерг дӀахьоьхуш хӀинца. ХӀокху тӀехь дохкуш таханлера хӀара программа вовшахтош хӀинца вуйза чу еана со. Айса тахана яьккхина йолуш ерг хадош, нисъеш, охьаюьллуш, мичахь муха хир ю, хьалха вист мила хир ву, тӀаьхьа вист мила хир ву, билгалдоккхуш йолуш ю-кх со хӀокхе. Хьажал, Зая, хӀинца хӀара ю хьуна гой хьуна, вай археологашца яхана кхабан бухь бу хьуна хӀара гой хьуна, хӀара тӀам бу хьуна. Иштта оцу царна тӀехь язйина, юха-юха гойту, йоццург ю хӀара. Царна тӀехь язйина карийна ю-кх, нохчийн маттахь билгалдина дош дуй, налха аьлла бен езаш ца луш. ХӀинца хӀара санна йолчу пхьегӀаш тӀехь карийна иза-м хӀинца гойтуш яц, цара дӀаяхьна цига чохь ю и церан шайн археологи дӀаехкина. ХӀара санна долчо билгалдоккху вай къоман мотт хаар а, бийцар а, и безар а, дӀаязбан гӀортар а, цхьа могӀа бен бацахь, дӀаязбан гӀортар, шен къоман эс даха дан гӀортар мел коьрта ду. К сожалению, на сегодняшний день не все могут назвать на чеченском языке дни недели или сосчитать до 100 даже предметы быта, находящиеся в повседневном пользовании. И это мало у кого вызывает чувство стыда, делится Раиса. Среда нашего обитания и язык — благодатные данные от Всевышнего. Уберечь их от исчезновения — наш долг перед потомками. Къаьсттина суна хазахеташ болу белхаш ламанца бу. ТӀаккха фольклор агӀо ю, вай къоман истори ю, вай къоман гӀиллакхех дерг ду, тӀаккха оьрсаша аьлла этнопедагогика, кхетош кхиор болх иза бу. Вай къомах доьзна мел дерг суна хазахеташ ду. Муьлхха а яздархойн мероприяти, яздархойн союз, зорбане ялайо киншка йийцаре еш, иштта цу агӀорхьа мероприятеш вовшахтухуш, и цхьа агӀо ю. ШолгӀа агӀо лехамаш ю. Иза лехамаш йолу инзаре дуккха ю, 12-13 шо ду дуьххьал балха йогӀучхьана дуьйна схьаелла ю и соьга. Цу юкъахь я йоцуш тема я яц. Беца тӀера хьала, адамийн дахаре тӀе доьзна дерг а, кхолламаш, даима мел долуш долу хӀума ду кхетош кхиор дерг а. Ас сен тидам бина хаьий хьуна? Хьалха заманчохь гӀиллакх доцчух цецвуьйлуш зама еана олура, хӀинца долчух цецвуьйлуш ду. Иза ду-кх. Хьалха оьрсийн маттахь вистхилчух цецдуьйлура-кх вай. ХӀинца нохчийн маттахь ахь дош аьлча, хӀинца со мичча дӀаяхча, о, ахь буьйцу нохчийн мотт олу. Ас олу, сан къоман мотт ма бу и, ас бийца безаш ма, шу цец хӀунда дуьйлу те олу ас, суна сайн къоман мотт хаар. Ас бехк ца буьллура шуна, ас итальянский мотт шуьга бийцинехь я французийн мотт бийцинехь цхьа а акцент йоцуш, тӀаккха довлийша соьх цец. Сайн къоман да-нана нохчий ду сан, вара да нохчий волуш вара. БархӀе нана а нохчий йолуш йолу, ас нохчий бийца цец адам хӀунда волу ас нах? Цхьа къена, къена